Sanamkela Avalanche of Grace, igama lami ndithenjiwe emolweni. Namhlanje sizawufunda abaseKorinte besibini, isahluko seshumi, ivesi yesihlanu. Siwisa ngazo nje amabhongo nayo yonke into ephakamileyo neziphakamisayo ngokuchasa ukwazi uThixo. Iingqiqo zonke sizithimbele ekumlulameleni uKristu. Nali ilizwi elizosivula ingqondo, elizosithi ingqondo zethu, indlela esicinga ngayo mazingqamane nelizwi likaYesu Kristu, malingqamane neemfundiso zikaYesu Kristu. Xa indlela esicinga ngayo ingangqamani nelizwi, ingangqamani noYesu Kristu, masichithe, sidilize. Uyidilize empilweni yakho into engangqamani nento uYesu ayithethayo ngawe. Okokuqala kufuneka sazi uba ilizwi eli liyinyaniso, iBhayibhile le iyinyaniso. Uthi uYesu phaya ethandazela abefundi bakhe kuJohn 17:17 athi, Lord, sanctify them with your word. Your word is the truth. Bangcwalise ngelizwi lakho, ilizwi lakho liyinyaniso. Ungabikho mntu okuqhathayo othi nje iBhayibhile or sow the negative seeds in your mind yokuthi ungayithembi iBhayibhile, ayisafani neyakuqala. Ethi ke ngoku uYesu ukuthi ukuba kukhe kwafika iingcinga ezingazanga kwakha, ezinegative, zidilize engqondweni yakho, uzidilize engqondweni yakho, ngoba zizawufika. USathana kaloku usebenza kaze u-attack physically, uza la engqondweni. Uzawuthi uvuka nje wena ezingubeni usiya emsebenzini, athi ufuneka ufike phaa emsebenzini uyovula laa theko, uthathe laa mali, uyakuqhatha. Athi hayi uyothatha laa mali leyo ulungise izinto zakho, ukwenzela into yokuthi njena akunamntu ozokubona. Athi akamntu ozokubona, awuzungalungisa into zakho. Uyazazi nawe ukuthi ayiyo yakho laa mali, nawe uvume, udlala ngengqondo yakho. Funeka nje utsho uthi njena mna I fear God, ndamoyika uThixo. Ngoba iscripture sitsho sithi the beginning of wisdom is to fear God. Funeka ucinge le nto yokuthi nje ayile akazuyithanda uYesu Kristu. Nawe in your mind funeka uyazi ukuthi nje awuthathe ngeyo yakho. Xa kufika any negative thought, etsho into yokuthi wena uyazibona ukuthi awuphumelela, awufani nobani, obani babize ngamagama, obani banje nanje nanje, wena awunanto nayo. Kodwa yo mna ndisisidalwa esitsha, nami noYesu ndimamkele uYesu Kristu. I can do all things through Christ who strengthens me. And I'm more than a conqueror. I believe God. And those who believe him will never be disappointed. Ulungisa ntoni ngale ndlela? Uphendula laa ngcinga enegative ezokususa endleleni, engavumelani nento ethethwa nguThixo ngawe. Funeka iBhayibhile sifunde ukwenzela ukuthi siyazi into ethethwa ngathi eBhayibhile. Ukuthi awedwanga, andindedwanga. Umoya ongcwele ukhona. Holy Spirit is in me. Greater is he who is in me. Uzoncedisa, is my helper. Ematyaleni uyintoni? Is my divine attorney. Ematyaleni funeka uzazi xa usebuhlungwini uHoly Spirit ukhona, my comforter, uzondicomforta. Xa ubona ukuthi njena ngoku usebuhlungwini okanye there are accusations ezibona ukuthi hayi le eyenzekileyo ebuhlungu soziphinde ndiyilibala, uzoyilibala. Ifake ntoni? Faka ilizwi uYesu Kristu. Utshilo uthi njena wena, he is the healer of the broken-hearted. He will heal. His word is there to heal you, the broken-hearted.
any disappointment ewehlele is not there to stay. Yesu Kristu uthathe nje eminjalweni ke Yesu uthi hayi lena Yesu ndiyacela ungibonise la. My teacher, Holy Spirit is our teacher. As negative ezizochitha impilo zethu kufuneka singavumelane nazo. Zinto ezithethwayo ngabantu ungavumelani nazo as long as zingabhalwanga eBhayibhileni. iBhayibhile ayitsho. Ayithi uyifeyila wena akho nto yakho iyawuzilunga nanini na uzawuhlala ukhala njalo. Ungavumelani nazo. Ufake ilizwi uphendule ngelizwi. Ethi wena uzibona ukuthi ucast hayi wena uqalekisiwe wena. uYesu waba sisiqalekiso. Jesus Christ. Okuthi esa scripture sithi njena, cast is the one owahangwa esihlahleni. uYesu Kristu was hanged there in that tree, cross of Calvary, where uYesu Kristu waba ikhesi wathatha zonke ikhesi zakho. Ke ungavumelani nalonto. Wena ujongene nantoni? Ne-generational blessings. Wena you are a seed of Abraham. Wena you are blessed coming in and blessed going out. The blessings of Abraham are yours. Abrahamic blessings are mine. Usithatha iscripture usijongise kuwo, ngoba iBhayibhile itsho njalo. Yonke ingcinga yakho nami masivumelane nento ebhalwe eBhayibhileni, ukwenzela into ukuthi singazoba discouraged, ukwenzela uba singabe nantoni, singazoba traumatized, sibe noma depression. Zonke eze zigulo ezingaka ziqale phi? Ziqale la engqondweni. So ungavumelana nayo yonke lanto abantu abayithetha mabayithetha kodwa wena yihluze into uma uyifaka engqondweni. Uyihluze wazi ukuthi nje lento abayithethayo akusiyo lento mosethetha uYesu elizweni lakhe. Akathethi loo nto ngam. Akathethi loo nto ngam. Uthi uzoba nami. Uthi sozangilahle sozangishiya. Unami ndiyakholwa. Yakholwa unami. Andithi ngaloo ndlela wenzani? Ulungise ingqondo yakho. Ungazodlalwa ngawe. Masijonge phaya kwezazipayi ezi-12 ezathunyelwa kwelabali lamaSirayeli. Ezazipayi ezi-10 iingqondo zazo zazenze njani ingqondo zabo? Babuya phaya nereport ethi nje naye ayelalizwa ilo lethu. Ngathi thina eliyayilizwa kodwa bephethe ama-grapes angakanani bamakhulu, bebambisene isihlahla se-grapes esiwa, bebambisene beyi-2 ngangendlela esasisenda ngayo. Kodwa bathi nje naye sebonile ii-grapes zonke izinto sizibonile, baphakamisa le enegative yokuthi abantu bakhona bade kanjani, si-giants. Bathi thina sazibona sizi-grasshoppers. Uyayibona? Babe-deceived. Umtyholi wababamba apha engqondo wathi nina you don't belong there. Babona abantu bangathi bakhulu udlula uYesu, uThixo bathumile. Sebelibele ukuthi njena i-Red Sea experience belibele ukuthi wanqula nabo elwandle. Sebabelibele ingqondo, into nantsiya esengqondweni. Fika uCaleb noJoshua. Akusothi abantu babe bafutshane babe bade, kodwa bathi babe babona bathi njena ezi-giants noba bangabade babe ngakanani na, abakho bade. They are not bigger than God. They are not. Ezi-giants ezi sizi-giant slayers. Bazibona ezi-giant slayers. Bathi aba hayi abakho ngaphezulu kaYehova wena. Babhiliva, bakholwa yinto uYehova wabathembisa ngayo.
nathi masenze njalo kwi-end times. Kholelwa ume phezu kwesithembiso. Stand on the promises. Fana noYoshua. But hayi bo lilizwe lethu eliya. Yehova utshilo wathi ilizwe lethu wathembisa futhi wathembisa kwakwi-ancestors zethu bo-Abraham. Dala wasithembisa lelethu elalizwe. Giants of no giants lilizwe lethu eliya. Asambeni siyongena elizweni lethu. Hayi babe ke ngoku ke kanti abantu bazawuthatha ntoni? Bazawuthatha la report negative. Only 2 abayibambayo kwangqondo. Aba bayalishumi ukuze ubajonge uba xa sene-negative thoughts seyi-negative asizuphumelela. Baphelela kwi-wilderness, bafela kwi-wilderness. Uyehova ufuna ukholo, ufuna sikholwe. Abantu abangenayo nabo ngaba bakholwa kuyehova. Nathi masikholwe. Negative yona ungayithatha ayiyo yakho. It's not your portion. Ungayithathi. Uyisusa ndithi yatsho pha. Uthi seziwisa. Uthi seziwise ezicinga fanele sizaziphakamisa ukudlula inyaniso kaThixo. Zonke ezizibona uba ziyaziphakamisa. Awungithi umtyholi uyathanda uziphakamisa xa azenza uThixo wakho. Funa ubomxelela into yokuthi wena you are nothing. God is bigger than any storm. God is bigger than any challenge. From pit of hell, God is bigger than you. Yayibona loo nto. Ungakubi usisithi nje hayi le yana le ingapha kwengqondo yakho, hayi ingapha kwamandla. Unamandla umthembileyo. Uyehova wakho unamandla udlula nesiphi na estorm. Nayiphi na i-challenge ezakuyo. Unamandla. Banala ngqondo kaCaleb noJoshua. Bathi hayi bo noba bangathi babe bade kanjani. Abakho ngaphezulu ngabantu mosa. Owethu uyehova ngaphezulu bakhumbula ukuthi uyehova wabalwela kanjani na eyiphutha ebulala ama-firstborns. Bakhumbula bathi hayo not our God. Nganohlulwa zezinto. Kodwa nje batsho nje bathi nje with God all things are possible. Lelalizwe lethu. Masifonda silungise ingqondo zethu. We-end times masilungise ingqondo zethu. Samkeleni uYesu Kristu. Sikholelwe kwilizwi. Sikholelwe kwilizwi. Ungulizwi masikholelwe yonke into ethethwa ngathi eBhayibhelini. Singathi xa sawudibana nengxaki sibe sithingathingazo uSathane adlale ngengqondo zethu. USathane adlale ngengqondo zethu asibuyisele emva. Cabanga. Buyele emva. Ubusophambili. Ubusoyifumene ubumnandi bevangeli. Ubuyele emva. Ngenxa yokuthi njena ujonge abanye ukuthi hayi abanye baphumelela. Iyaze neyakho ke. Langa lakho iyaze. Lemini yeza nakuwe. Nakuwe. Yeza nawe yakho mina. Be faithful. Be faithful. Ngapha engqondweni. Iqala apha engqondweni. Iqala phi? Iyatheke phi? Umtyholi uthatha phi? Iqala apha engqondweni. Le ayithethayo uba ayivumelani neBhayibhile. And uba inegative ayizange kwakha uyichithe. EzikaYehova nazi Prince of Peace kaloku. Une-peace. Zizawuba peaceful. Zizawuthi net uyibona ukuthi hayi ne-peace meaning in the midst of the storm. Kodwa kwi-peace enayo. That's a peace that surpasses all understanding. Wazi ukuthi nje ivela kuYehova ke leyo. Engapha nengxushu. Uyazi ukuthi yomtyholi uyichithe. Uthathe le ezawululamela imfundiso zikaYesu Kristu. God bless you. We love you. Oh, halarabo shianda.